Caan kan van ot cang lai. Paruk le cheu ah kan ti le tu hi pasarih le 32 a si. Paruk le cheu ah si dingmi kha kan van merh ta lo le nin zing zong kai zong kai palh sual. Phone ka zoh lo le kan inn i nazi kai zoh sual le sia chum don ah ka va kal le tuan takin hotel ah ka va ṭhu le phone cu ka van chuah le ni ma ka van zoh cu a ze hi atu hi lawng pei si ko hi ka ti le alo ka ti le ka lawi ai ka va um nu ka ra ṭhan kai palh bak phone ka ka zoh ti lo le le nin zing kai palh cek le Mary nu nih ṭhak tiah a van kuat le Viber te kha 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 ka va hmuh mi si le kha kha si Mary nu zong tuan deuh ah na ṭial ding si ti ka duh ngai nain kha kha na ka hlauh ngai ngai le ka cu Mary nu ka lih nak si cu ka ca ka ca kha zoh law lawm e ka van ti kha hei ka zoh lo le te ka ti le kha kha si le kha kha kai palh sual ding bang sia chum phone ka chenh ka chawnh lomi ka kai lawm tuk van chawn ning la kai palh cek hnga la mu rak rum cang hi in tang ah ka um ka ti la chaw le zei paoh kha ka chawn manh lo le tha ngai thli ten ka lawi le a voi nih nak a tlai zeihmanh thei lo pungsan ka van don le dih ko se le zei paoh kan i khi zong ka poi te tunai zong kai zoh sual le zia pasarih cu si ka ti le ka kha se le palfoi te mi se se avan thlen la tu khe Khritu far pa nih tuah len ko khe Sinai selaw Bawipa i ṭha zan nilini in zarhpini zan tiang lam a kan hruai chun in siseh kan cawng Bawipa nih nilini in tuzan tiang zong lam a kan hruai i tluang tein kan thlacam bantukin Khrihfabu nih kan tuah lio ah khualei thawngpang siseh hika kanmah lei in siseh thawngpang chia kan ṭihmi cu si le Pathian nih a kan kilveng lam a kan hruai le kan thawngpang zong ṭha tein tluang tein kan dih khawh hi Bawipa thawng in a si. Ruah lo pi nunnak ke zeihmanh hi a si lo caah ruah lo pi ah micheu zong an tuah lio ah dawh nunnak na liam ko cu aw an pe kho lo cu cu pawl hna dawh um ko cu khua lei zong in nu le pa silo u le nau zong ruah lo pi ah thi mi an um tikhan a um le tuah lio caan zong ah Pathian thawngin zei paoh hi a tluang le Bawipa nih a kan umpi kan van i lawm. Tuzan zongah i bantukin kan van chuak ṭhan a donghnak si bantukin zei paoh ka chim lengmang bantukin a hram a par a hram a lai a par a um lengmang i a hram in a donghnak tiang um hi a ṭha cemmi si cawnnak zongah thil i tel zongah tuzan cu kan donghnak si le Kanaan khua nupi ṭhitnak puai bantukin kan Bawipa Jesuh nih ti kha misar thaw cem a ser bantukin tuzan hi siapa zong nih donghnak si le thaw cem si Pathian bia van kan pek ṭhan lai i cucu kan ding kan kan ding ṭhan rih lai. Sinei seh kan van i lawm ne. Cuti si ahcun hi prayer worship kha hi kan van rau lo hmai chuak ding ka van in sawm hna. Bible ka rel lai ka rel dih in kan zapi tein pum apnak kan nei ṭhan lai. Siselaw kan zapi in kan dir lai. Bible ka van rel lai. Innsatu pahnih. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifim pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi na hranh, sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu theset cungah a inn a sami mihrut pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi na hranh i a pur. Rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Cucu kan Bawipa Jesuh nih a chimmi si. Ka bia a thei i a zulmi cu lung cung ah a inn a sami mifim pa bantuk a si ti. Le a bia kan theih lengmang bantukin a kan cawnpiak lengmang in a bia a theih i a tuahmi ca lawngah thluachuah ram lawng te a luhnak kha si. Hi zongah a bia a theimi lawnglawng lungpi cung i sakmi inn bantuk a sinak kan cawnpiak i Tuzaan zongah siseh kan theih ṭhan lai luancia caan zongah kan theihmi vialte zong nilini in siseh nihin dongh tiang a tuahmi minung ca lawngah a si. Theihnak lawng in si loin ai nunpimi ca lawngah a si lai caah kan theihmi bia vialte a takin kan i nunpi kan zulh khawhnak lai lungcung i sakmi inn bantuk kan sinak lai Bawipa nih kan zatein thluachuah kan pe ṭhan ko seh ti kha chim ka van duhmi cu si. Bawipa nih kan zapi caah thar in a thei i a zulmi kan sinak a pumpak cio in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Sine selaw kan zapi tein thla kan cam la lunglawmhnak kan chim lai Pathian sinah tuzan zong siseh fapa mang kan hngalh dingmi Pathian bia kan thinlung kutka kan on i thlarau hnakhaw in kan ngeih khawhnak hnga thla kan cam lai. Jesuh nih na a ngeimi paoh thei u a ti caah hna cu kan nei dih. A chim duhmi cu thlarau hna kha si. Minung tampi thlarau hna an ngeih lawngah thlarau thil cu a theih khawh caah a si. Cu bantukin thlarau hna an kan ngeih khawhnak hnga kan ṭhawl lai Satan miṭhalo pa theih khawh lo tuahmi vialte prayer worship zong siseh ka thla kan campiak lai music vialte zong thluachuah kan pek lai. Thiang Thlarau cawl seh tuzan ah tampi bia kan chimh i Thiang Thlarau kan nunnak ah thar in kan toih seh kan sawm lai rianṭuan seh rianṭuannak vialte ṭhalo vialte kan ṭhawl lai. Thiang Thlarau cawl seh tuzan ah kan sawm lai. Kan zapi tein thla kan cam lai i a donghnak ah amen kan van i hrawm lai. Kan zapi tein thla cam na usih. Maw Pathian kan i lawm i na min thangṭhatnak um ko seh. Aw Bawipa, tuzan zongah caan ṭha na kan pek i kan i lawm i na min thangṭha seh. A donghnak zan a si bantukin kan i lawm i na min ka thangṭhat si ko seh. Bawipa na fapa hmangin kan theih ṭhan ding bia zong Bawipa kan nunnak cio bia na chim i a kan thlengtu ah cang ko seh. A theih lawng theih i zultu si lo cu Bawipa pakpalawng mihrut bantuk kan si bantukin Bawipa inn sami bantuk si loin these cungah lung cungah sami bantuk na bia zulmi kan sinak lai thluachuah kan pe. Theih khawh lonak a tuahtu Satan miṭhalo pa thlarau mit a cawttertu le thlarau hna a cawttertu Jesuh min in kan ṭhawl. Thiang Thlarau bia Pathian bia cu thlarau hna lawng theih khawh si bantukin Bawipa theih khawhnak kan pe dih. Kan zate nunnak bia kan chim ko. Prayer worship zong thluachuah kan pe hna. Thiang Thlarau khat hna seh. Music vialte zong thluachuah kan pek hna. Sunparnak hi nangmah nih co dih, lianngannak vialte nangmah nih co dih, upatnak vialte nangmah nih co. Thlarau le biatak in kan in biak khawhnak kan bawm ko. Kanmah duh ning in biak si loin na duh ning in siseh, Thlarau hruai ning in biakmi si hi a rak hau bantukin Thiang Thlarau kan van in sawm, nangmah i cawl ko. Kan nunnak kan caan vialte kan in pek, sunparnak upatnak vialte kan in pek. Na Fapa min in, Jesuh min in thlan campa Pathian. Amen. Thawhlawm kholh kha um rih lai i thawhlawm kha hi kan sak dih hnu ah kholh ṭhan si te lai i thawhlawm caah hika hin kan vice chairman nih thawhlawm caah thla kan campiak te lai i cucu si te lai. Thawhlawm kholh lio ah solo kan sak piaktu dingah a bor si te lai timi kha chim ka duh. Cun thawngṭha chim dih hnu in thla fungkhat kan sa te lai i cu kan sak dih in hika ṭhiamṭhiam ah kan pa simi Reverend Duh Bik nih thla kan campiak te lai, lunglawmhnak kan chimpiak te. Tuzan cucu kan caan hman si te lai. Prayer worship nih caan an hman lai. Hallelujah. Hallelujah. Ah, sunglawi tuk hringhran ti chun chun tlak Bawipa kan thangṭhat hnu zongah tuzan zongah hi te bantukin Bawipa nih caan ṭha kan serpiak ṭhan caah khan kan pawng kam ummi kha mithmai panh tein lungthin tak tein Bawipa nih thluachuah in pe seh. Lunglawm tein Bawipa kan thangṭhat ti lai tiah kan i sawm hna lai. Holh in ka chim kho lo ti Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jesuh keimah ka dawt cang, vailam kha huah cang, keimah kan awk. zeihmanh nih an tawng kho lai lo. Na kalnak kip ah amah nih huhphenhtu le zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi hna kha an thlahpiak hna lai. Na kalnak dingmi na nun lamthluan ah ṭihnung le thihnak le zawtfahnak um hmanhsehlaw a thla dem in an huhphenh lai i zumhawktlak a sinak nih khan an huhphenh lai. Zan i a chuakmi ṭihnung hna le muilak i ummi rai zong kha na ṭih lai lo. Chun ah ruah phan loin chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Na pawngkam ah mi thongkhat le na velchum ah mi thonghra zong nih Tin thi dih hna hmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng kho lai lo. Na kalnak kip ah amah nih huhphenhtu le zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi hna kha an thlahpiak hna lai. Bawipa cu an chantu han aa ser i Cungnung Bik Pathian cu huhphenhtu ah naa ser ahcun harnak zeihmanh nih an tlun hnawh lai lo, vanchiatnak zeihmanh na inn a phan lai lo. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tik zongah ka umpi hna lai. Laksawng ah nunsaunak ka pek lai, ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Na pawngkam ah mi thongkhat le na velchum ah mi thonghra zong nih tlu in thi dih hna hmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng kho lai lo. Na kalnak kip ah amah nih huhphenhtu le zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi hna kha an thlahpiak hna lai. Na pawngkam ah mi thongkhat le na velchum ah mi thonghra zong nih tlu in thi dih hna hmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tlung kho lai lo. Na kalnak kip ah amah nih huhphenhtu le zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi hna kha an thlahpiak hna lai. Pathian nih a vancungmi hna kha an thlahpiak hna lai. Bawipa sunparnak. Seh, tuzan tiang zongah ka van i lawm. Music siseh, project lei in siseh, praise and worship zong zei paoh kha ningcang tein kan kal i systematic tein zei paoh kha suai cia dih seh. Hi kan tuah hlan ah hin tin kan sa lai, tin kan tuah lai, cucu dihlak i rak tuah ciami si project le ṭha tein kan tlinh. Hihi a tawcop in tuahmi si lo, crusade hlan in ṭha tein suai ciami si. Cu ni ah cu ni ah cu ni ah rak tuah dihmi si le ṭha tein na kan kalpi le kan i lawm tuk, a tlamtling tuk timi kha chim ka duh i Bawipa nih in hmang chin lengmang ko na seh. Kan mino hna kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe chin na seh. A nuam chin lengmang e. Zan donghnak se le van pe hna pei nuam dom hnga kai ti cu khua ka van rual hlasak man kha a vui ka vui ti lo. A nuam chin lengmang Thiang Thlarau he um ahcun van pe kho rih sela ni hnih thum nai a nuam tuk ding kha si ti ka van ruah cuahmah thla ka sak ah le Pathian Thlarau a cawlnak ah cun a zaang i kan dam ṭhawnnak lang cun zei paoh a nuam tuk. Hlasak na mak sian ding selo cu te khan dawh rak chung nu nih sak ah cun Thiang Thlarau ṭuan ah le kan i lawm tuk. Zei ti awk ṭha sihmanhsehlaw Bawipa nih zanli chungah kan umpi lam a kan hruai i zei paoh a tlamtling dih kan i lawm. A fapa zong dam la lawm tein a van thlah bantukin a tak in Pathian bia a kan cawnpiakmi zong kan i lawm tuk i thaizing tu cu a van kan tlun tak cang lai. Bawipa nih rem ti ahcun kumvui zong ah kan van i hmu ṭhan te lai i Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan te lai. Kan van i lawm tuk. Cucu tuzan ka van chim khawhmi si selaw thawngthanh dingmi te hi tuzan pumh dih ah kan siapa he pehtlai in siseh lenkainak um lai caah zeipaoh si ah kei zong ka van tenh ve seh tiah lenkai a duhmi lenkai khawh si lai. A hmun belte kan inn ah si ti loin Christopher pa le te inn ah si lai. Ka van in chawng ve seh ti le tuzan cu an inn lei ah si la kan vah cuahmah lio kan phone he a ka kawh le sia chum he kan vah lio ah zei ko la si hnga ka ti le ka tlai duh lo le thlacam lio hna le vah lio hna cun zei ka ti le ka zoh le zei huaha si la lo ka ti le ka tlai duh lo le ka van ra le zei ko la hla kan vah cuahmah na rinter peng ka ti le si lo kan inn ah tuzan ton ding kan chim la ti le cu kan vah cuahmah lio na theih ko mi cu na rak ka kawh ka ti le capo in cutluk kan rak i ham mi si le a phang tuk bia kha rak si le le anmah inn lei ah khan tuzan tonnak um lai timi kha thawng ka van in thanh hna. Sihmanhsehlaw kan i lawm. Atu caan cu a fapa le hmangtu bawmtu Thiang Thlarau kan sawmnak caan si lai i kan zapi ke bengh buin sawm hna usih. A sang bik vancung ah khin Pathian pennak tlun bantukin Pathian dawtmi Khrihfabu le family pumpak nan nunnak ah vancung pennak tlung ko seh. Vancungmi vialte khi an duh paoh in an um lo i Pathian duhnak lawng te vancung khua an tuah. Voi dang bantukin mah duh paoh um ti loin Pathian duhnak tuah kha nan duhnak in bik si ve cang seh. Kai lawm tuk. Sapa nih chim bantukin crusade kan tuah tawn ah hin a donghnak lei hin kan i siang tawn lo. Australia member thongkhat Pa Hrang Mung te bu ah crusade ka tuah le Pastor Pa Hrang Mung te bu ah ani kan i lawm tuk. Zarh hnih chung kan tuah. Thawh ṭhan cha in ka sawm le a donghnak ah Saya Pa Hrang Mung nih e tu chu ni a hram thok si ka duh tuk ti. Tutan revival crusade khom me khom civui me si ko cu ti le an ka chim le kei zong kai lawm ngai mi cu ka van kal a hmai zarh he na zun bak in zawn ti. Pulpit ah sia chung ka ngai tuk. A caan i nan ceila van timi hrim kha ka ngai tuk ti ti le tu kan van i ṭhen la hin kan kei zong hi voi hnihnak te hon si. Muihmai in kan i thei dih hna, mithmai panh tein kan i dawt hna tikah hin nan cungah kai lawm kan siang hna lo ti kha van chim ve ka duh. Le keimah nih cun ka comi thluachuah te hi Lai miphun vialte nih co ve hna seh ti ka duh. Kha tluk a sualmi a hrutmi kha toidor ka co, sal sinak i ka co, mi ngaihthiam ka co bak, Thiang Thlarau ṭhawnnak ka nei bak, Bawipa nawl ka ngai. Hihi Laimi nih kan co dih hlan lo cu kan dam kho lai lo. Lungchung hna ngaihthiam khawh lomi neih, huatmi hna neih bu i Pathian biak cu kan nan ri dawh thei tuk cu aw. Biaṭhalo chim bu hna Pathian biak i ti bantuk zeitin he Pathian i duh la le nangmah hmanh le duh la lo cu si lo maw? Le tuzan ah kan i hrawm ṭi dingmi zong hi kan hnulei ka rak chim pah ko nain ka van nolh ṭhan lai i chim ding cu a tam tuk lengluang te vancung pennak kong cu mu. Ah, CBCUSA kan pale vialte cawnnak sang cawnnak niam evangelist vialte khuachia ṭhawl konak power neimi zong hi Jesuh mai va chuak si lo. Hodah vancung pennak chung a lut lai, hodah vancung pennak chung ngan bik ti selaw nanmah kan ti lai lo. Cawnnak in luh khawh si lo, cawn lonak in luh khawh si lo. Mu nu na si ai pa na si ai ngakṭah ai sai lo. Bawipa nawl ngai lomi luh khawh si lo pennak ram ah hin. Ai toidor lomi luh khawh si lo. Ngaihthiam nun kong zong kan chim cang kha. Cu ruangah khan Mathai ngan 18 relnak pakhat ah kan hmuhmi cu cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah khan an ra i vancung pennak chungah ahodah a ngan bik ti an hal. An biahal ning te hi zo law nanmah hi hme te van le vawlei khupthal lettu ding kan auhmi hna cu mi nan si cu a kan ti rua lan a ti nai sai hna lo. Zoh hi zoh hi keimah tin dawh kan khah dih cang hi. Cawnnak sangmi nih toidor ding simi kha pem lo cang ahcun keimah ve pi ti si ko cang cu. Evangelist tlawmpal van ṭuan i Pathian i van hman hi an hlan tuk i Pathian rian ṭuanmi pastor le evangelist zong zeirel ti lo hi ti bantuk hru le hru lawng te ni sawm ni ro van ul ni ro lo mi ni sawi ti bantuk a nga lo pem lo tuk. Cucaah Jesuh nih a timi cu mu nannih cu hi ngakchia eh, wait, wait. Jesuh nih ngakchiapa te pakhat kha a auh i a hmai ah a dirter a ti. Nannih cu nan i thlen i hi ngakchia bantuk i nan can lo nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho bal lai lo ti ko. Chim duhmi cu vancung pennak chungah cun ngakchia lungput neimi nan lut lai. Ngakchia te cu a nu nih phek a bengh zongah ka nu nih a ka bengh hrim ti i ce det lo i thin ah nih buai bai nei lo minute pakua pahra nu nu a kuh bak cu ka pa hi ka nu hi vawlei cungah a ṭhawng bik tiah kan ruah cu hi lungput nan nei lo cun nan lut kho lo ti san hi lungput a neimi cu mingan bak nan si lai ti vancung pennak chungah mingan le mihme kan um cu tahchunhnak ka chim sen kan ni mingan kan si cang lai cu ruangah ngaihthiam nun zong kan nei bawipa rawl zong ngai cang cu a sana caan ah mi ngaithiam bantuk ngaithiam lo bantuk ummi pawl kha mihme nan si ko lai cu le cucaah cun rak i check ko tuzan ah cun toidor nun kong kan cawng lai si ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih ai toidor tuk nupi ṭhit ding zongah ai toidor mi a nunnem mi te kan duh hna va neih ding zongah mi nunnem mi toidor kan duh hna minung nih kan pem lo ca ai toidor mi kan kawl hna ai toidor mi si kan i tim lo toidor ai toidor mi nih kan co ding mi thluachuah cu mi puarhrang nih thi hlan lo a co kho si lo keimah ngun chum mi hrut man pe kai toidor cang cu na pianthar zongah toidor nun pem lai lo toidor nun cu tangka kawl in na kawl lai cu na co te lai toidor timi zeidah si hnga Pathian mai toidor timi zei ti khi dah si hnga mu toidor nun nei cangmi cu an cawnnak a sang deuh deuh bawipa thawng in a si din thei ca an i toidor deuh deuh an rum deuh deuh an i thla deuh deuh Pathian lo an nung kho lo deuh deuh mi lungfahter an duh lo mi cungka in duh lo tang tiah um peng kan duh hi kan inn chungah hong ka hmu lo sal sala kai sal chita kai thim cu kheng vialte ka ṭawl dih ek in vialte ka ṭawl dih ka nupi hmanh ka kholh dih cu Laitlang ah Siama Esther nih hi tluk Pathian min hmanh i manh fawn lo inn lawi cu bantuk sal rian ṭuan cu ka ti ti ka ngaih ka ahcun ka ngaih deuh ka ngaih deuh eze hi ruang pe Bawipa nih cawisan mi si ko hi ai toidor mi paoh Bawipa nih cawisan si cu i phorlo hlah lungzum chuih na tla tuan lai cucaah cun mu toidor nun kha ai toidor cangmi cu cungcem um kan duh lo keimah ti kan duh lo nun cawn duhnak lungthin kan nei kan fale cungah kan nupi le cungah minung kip cungah nun cawn duhnak lungthin kan nei peng ka thiam bik ka hngal bik Lucifer Cucaah cun nan Khrihfabu hi Bawipa nih an dawt tuk hna caah vancung pennak hi bat vancung pennak cu kawl bak hau cu tuah bak hau ko Matthai ngan paruk 33 ah kawl u law tuah taktak u ti si mu aho me rawl ul a ṭha tiah ul lomi co hnga ho me ngeih toidor nun nei mi a ṭha tiah toidor lo pi me thluachuah co hnga fa pahnih kan nei pakhat ai toidor tuk a kan lawmhter bak pakhat a puar tuk ziah kan lung kan lung pe rawk cang cu Piangthar mihin ṭhan kan khat leng luang lai. Cawnnak sang cawnnak niam kan khat leng luang lai le ai toidor mi paoh hi mi vialte nih upat dawt chin lengmang si ko. Hi tluk cawnnak san fawn i hi tluk tluk toidor hi mi ngaihthiam nun neih hi A cawnnak san ning ai toidor ning hi mi vialte nih kan duh chin hna cu ai phorhlawmi keimah ti phun mi cu kanmah ti pawl man nih pei hihi a kan hruai ve ko lai nan Pathian thinhang te la kan lo ti lai. Mi phorhlaw Pathian a fih duh lo. Cu ruangah toidor in a pemh cangmi cu mi palhnak mi sualnak kan buai ve ti lo. Kanmah chambaunak lawng te kan i hmu. Mi kan ngaihthiam lo khawh ning, Bible carel kan hei huam lo ning, kan i toidor mah chambaunak hmu in Jesuh nih a kan cawnpiak. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu vancung pennak nan mah ta. Na chambaunak na hngal maw kha? Chambaunak kai kai hngal hnu ah rawl kul kul chambaunak kai hngal hnu ah ka chambaunak thukpin ka hngalter ko Bawipa hi thluak hngalh ti lo ta si kho lo nangmah sin rami hngalhnak ka van tinco hnu pennak chung ka lut. Vancung pennak chung lut cangmi hna cu aw kan i ṭah hrampi mi tangka suingun chawva si ve lo cu. Ngaihthiam nun kan nei lo ah kan ṭap. Bawipa nawl kan ngeih khawh lo deuh kan ṭap. Pathian biathli kan theihmi tlawm deuh kan ṭap. Ai dang kan i ṭahpi mi ai dang tuk cu. Thla kan cami mi zaw an dam lo cu kan ṭap bak cu. Kan i ṭai hrampi mi kha nang nai ṭai hrampi mi cu tangka ziza ziza. Cu bantuk a simi hna cu ee ti. Ah, Pathian nih aan hnemh hna lai ti. Kan i ṭai hrampi mi ai dam ai dang tuk le a kan hnemhnak kha tin dah si. Kan fale pianthar an za an van piangthar viar. Chim ngei an za an chim ngai. Thla kan cam mi zawdam hau an dam khi khi khi. Inn kan herh ai phuang. Motor kan herh ai phuang. Nu le va dawt herh ai phuang. Ah, a kin kip mi ai phuang ko cu. Maka kha Mathai ngan panga hme pali ah kan cawnpiak. Kan i ṭah ai hrampi mi hrim do vancung pen ah dang tuk cang cu. Miding kan kawl ti lo kanmah din kan kan i ti kan i zuam cang cu. Kan nupi le kan fale ṭhatter hmasat kan tim na lo kanmah bak ka ṭhatter kan i zuam cu. Vancung pennak cu ai dang tuk cu te. Vancung pennak pem lomi cu mi chambaunak lawng hmuh luai mai mah chambaunak i hmu khawh lo. Nunnem mi cu lunglawmi nan va si dah ti. Nunnem timi direct in nunnem khawh si lo. Chambaunak i theih hnu, vancung pennak chung i vun luh cuahmah, a ṭap ai hrami van si hnu, Bawipa nih hnem lengmang tikah a puarmi pa khan nunnem ah kan i cang ai. Jesuh a nunnem tukmi nih kan body kan thluak kan thinlung a van kan control tikah biachim kan i palh sual man ah kan hngilh kho lo. Kan lung tlawmpa ti ai phorhlaw sual man ah khin Bawipa kan nawlnak kan i that ding mang cu. A caan ah cun mu lamhla pin kan thawngṭha bia an ngai i a langtlang i chiatsernak chahpiaknak na tuah khan pei ka zawtnak vialte rak dam dih cu sizung kai piala ka tim zong pia hau ti lo cu man ti khan i phorhlawt foi te cu Bawipa nangmah na si e Jesuh Khrih ah kun chin lengmang si ko cang. Kanmah nanmah nih a zei khi kan tuah kho lo eh. Kan chung ummi Pathian lawnglawng dah tuah khawh cu. Cucaah cun nannih Khrihfabu cu ai toidormi na kawl ti lai lo, nangmah ai toidormi si nai zuam cang lai cu. Tangka kawl na kawl lai, na co te lai. Ai toidormi innchungkhur khar le mi va le mi nupi sin ṭhut dir a nuam tuk cu te. An aw ngeih nuam tuk kha. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih nih Zeidah kan cawnpiak ti ahcun rethei le thilrit vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai te. Matthai ngan 11 relnak 28 ah. Rethei le thilrit vialte Jesuh sin an kal nain dinhnak a pek hna lomi cu kherel cawk lo. Hihi Bible hi cuti men in a fiang khawh si lo ca khan a van timi cu mi zei cu dah Jesuh sinah cun a kal lai i dinhnak cu a pek hna lai. Ka seihnawm kha i bei u ti. Jesuh seihnawm i bei ta lo ahcun dinhnak hmuh khawh si lo. Piangthar pawl mi hi kan lungrethei le vansang in hi a phunphun. Ka seihnawm i bei ti Jesuh seihnawm zei ai toidor tuk cu te. Ngaihthiam nun a nei tuk cu te. A nawl ngai tuk cu te. Pathian duh lomi tuah bal lo cu te. A duh paoh tong lo. Cu ruangah khan a zei ti kei cu nunnem le toidormi ka si caah a ti. Chim duhmi cu ka sinah toidor nun hong cawng law ti. Nunnem hong cawng law ti. Ka nawl hi cawn ve tu cawn ve u ti cu kha. Vei aw kei zong hi kum kua kum hra ka cawn ve cu. Kan cawn hnu deuh bantuk in cang ve cu aw. Cu hnu ah cun hika hin a timi cu dinhnak kha nan hmuh lai ti an hmuh lai ti. Jesuh sinah nun tampi cawn hau. Cu hnu ah cun toidor nun nei bal van i toidor cang la ngaihthiam nu na neih lo ca ngaihthiam ding an pek la caan na ngaithiam la lo caan na ngaithiam la hnu ah duhsah ten kan lai ngaithiam mi nai cang te lai i na chungah hin a tampi ngaihthiam toidor a phunphun kham te lai kha vulei hin na ke tang ah na chiah te lai atu vulei ke tang ka chiah cu a cheu cu nan piang thar ko nan lung le thei khi ti zong nan celh lo straight man nan celh lo cu ti hme kan Pathian biak ni kan rem hi a thei tuk hi kha kha cu van kal rih selaw a nazi kha ka zoh pa ko lai a vaya sau tuk chim cu tha lai lo le mu Jesuh sinah khan Farasi mi an ra i Luk a ngan 17 relnak pakul ah Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. Anih nih a thawh hna, a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo ee ti. Ti nan hmu kho lai lo ti. Ahohmanh nih zohhmanh hika nan um ko hi, zohhmanh ka kan um ko khi an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei um cu ti. Hi ka mi huat neih i phorhlawt buin zei Pathian pennak hme um duh la? Cu ruangah dawh kan chim cang kha. Oh, tutan ah kan chim lo ti. Chunglei nun vialte siamremh dih hau cu. Misur kung kan cin man ah kal tak nga lo te. Non toi, tit toi, a hong sang te a nge ṭhalo vialte cik piak dih. Cu nu a ruang zamnak ding tuah piak si cu. Na nge ṭhalo vialte hi thlacamnak rawlnak nun cawnnak ciktan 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 a thlumi thei tampi na tlai te lai cu. Kha ruangah dawh tlawm ka chim cang kha. Ku le ka nau hna nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi kha ta hna u. Hi kan a ṭhami lawngte kha ta hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawmi thil le upat awk a tlakmi thil kha ta hna u ti ruah hi ka Pathian umnak si. Hi Pathian kan biaknak inn pi si le Pathian umnak ka si. Filipi ngan pali relnak pari ah kan chim. Facang ci pakhat cu sala biatak kan chim Johan ngan 12 relnak 14 ah Johan ngan 12 relnak 14 biatak kan chim hna facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si a thi ta lo cun pakhat lawng si peng ti Jesuh nih amah kong chim. Sana kei nih phun dang ka van mer siah cun facang kan tuh tikah a kuai ta ai rawk ta lo ahcun mu a hong ṭhang in thei tampi tlai kho lo. Keimah ve pi nai tinak nih mi huat na lungput hawinak ka cawk cawk lo timi vialte thihter ta dih hau cu. Kan pale nih kan cawnpiakmi cu phayawng dan lianpi kha an van tikah a ceu deuh deuh amah a tlum deuh deuh. Kan nuhrinnak sinak pi tlumter hau cu. Na lungput ṭhalo vialte, na zia ṭhalo vialte kha thlak dihnak ca dingah rawlulh a ṭha bik. Kawm kung, facang kung lak a zat tikah a kung an car cuahmah. Keimah ve pi nai ti nak Pathian sunparnak a dawn bik tu hrawh ta hau cu hi. Keimah ngun chum an pe kai hrawh dih cang hi. Cucaah cun te a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sau law amah nih a caan a rem ti tikah an hlorh te hna lai. A mak tuk ee. Peter kuat khat a ngan panga a me paruk ah van le vawlei ser a ser khotu Pathian hmai ah hin toidor tein um ko an in nehsawh zong a let hna hlah. A caan rem ti tikah minung cawisan chom si lo keimah nih kan cawi hna. Pathian cawisan mi hohmanh nih kham kho hna lo. Evangelist hna zei ruang kan tlak tuan lengmang. Kan i phorhlaw te ngah lo te. Ka chim cang bantuk khan kei zong ka rak pemh lo le ka puar siling te khin ka rak um ve cu ah ka pastor khi tluk Laimi nih an upatmi hna khi a lung ka fahter sual. Biachim kan thiam lo kan hruh tikah cun ka hong tlung phungchim an ka thia ti lo. A ka tlaihchanmi zong nih khan ziah an thia lo ti an thinhang ve kei lawng ka thinhang pah ve cu aw chim ko ahcun aw kan rak hruh caah. Asinain ka van pem tikah cun ziai kan mah luklak cu pulpi va kai lengmang ca hau lai. Kan pastor te nih an kan cancel kan ken lo mah nih chim ko hna si ca. Bawipa Jesuh zong pulpit ah tu tu kai tlung lo. Pulpit nak a biapi deuh mi hi si hnga. Kan nupi le kan inn khun cung hna pulpit ah ser hau. Kan rawl einak cabuai cung kan fale khengbel ṭawlnak khi ek in khi pulpit ah ser hmasa hau. Ka van pemh hnu cu a ze pulpit hi ka ca a khat a man hrim ka mang cawk. Cu hnu ah kan pulpit hna khi cu caan thiah in ka duh hmanh an ting kho lo. Kum khat ah vakhat lawng hna kai pum cang cu. Toidor tein rak um ko. Mi cungah rak kai hlah. Chairman ṭuan ka zalan ka thim bal lo ti pawl si lo. Bawipa nih a zari lo ti khi cu. Minung tampi hi kan i palh dih. Pathian biak khan ai nawn nok dih cang cu kan thiam lo cah khan. Bawipa nih pei toidor tein khuasa ko law kan zoh ko hna ee kan nawl ngai ko kan hlorh te hna lai ti. Minung cawisanmi tlak tuannak Pathian cawisanmi kha keimah nai Pathian cawisanmi cu minung cawisanmi si lo cu. Amasa cu hmanh kan thei lo tuah hmanh law do it away America ram ah electric motor zong um lo Tesla zong a rak um hlan pi khin Pathian rian ṭuan ding ka si tikah tangka zong kan nei lo mi nih sawmtu zong kan nei lo America nan zei bantuk motor dah engine fa bik ka kawl cu Toyota Yaris te khi ka hmuh i a tawinak ka chim si ahcun Bawipa nazi pahnih chungah an ka pek kai lak bak lak ti le tangka le ka nei lo ka va kal le kai lak cu Cu motor te cun dakaw home crusade America hi motor in ka cul dih. Dallas le kan khua DC khi nazi kulili mong si mu. Tangka ka nei lo ca khi kai cit ko cu. Sal sal bu ah khan dakaw tik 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 kai ko cu. Dr. Van Ramuk nih khan a chim in ti le kei cu ka thei lo le mu. American ah hin vancung pennak thawngṭha a chim ding um i keimah bawmtu dingah vulei ri tein kal lai tein kai lai homan in kham kho la lo ti kei cu ka thei lo a ken kip in nan ka chim nangmah hin a si la an ka ti aw a si ko la te ka ti ve le kan pa hri kio te bu an ngun keng an nu nih khin keimah mi ka theih nan phung chim zong ai lo vancung pevennak ve nan chim a ti ve o Norway a Denmark i a timi zong nih khan ka ca biaphuang mi nih khan vulei rin tin a kal lai tin a kai la homan in kham kho ti lo a cawnpiaknak mi vialte an duh la ti cu maka a rak phuan dih cang cu Dr. Van Muk zong nih khan phanat chiana pawng ten ka rak thu i keimah bantukin Pathian an hman la 2011 a rak ti cu cun Pathian rian tuan te nak ti ka lungthli pel man kai ruah hlan cu a ka a ka chim le rawl le ka ul tu ka zoh le ka mitthli tla ko atu an tling dih Hakha kal nang mai na si ti Norway kal nang mai na si ti le oh a si ko e kai lawm tuk e ka ti ve hna mu ka cu van chiah ta si le cucaah zeitluk in dah Pathian nih phorhlawt a duh lo atu kan Laitlang kan Hakha Thlantlang hrawng phumi phorhlaw vialte kan hmu kan hna lo maw kum hlei nga hrawng an rawk fah ning khi na hmu ko lo maw khuate lei mi pem tete hlah maw city mi pawl vialte van para cawi mi nan hmu ko lo maw Ezekiel a ngan 28 relnak 14 ah kan hmuhmi cu Ezekiel a ngan 28 relnak 14 ah nangmah congtu dingah a sangmi cherub kan chiahpiak Pathian tlang cungah khan na um i mei bantukin sen hi miam in limi lung lakah phorhlaw ngai nai chok Lucifer cu Pathian nih lungvar phun kua phun hna ṭam ai duh tuk fimnak sipuai tuah awngminnak a pek dawhnak a pek na chuah i na ṭhatlonak a lang ni tiang nang cu thil na tuahmi poah soisel awk zeihmanh na um lo a ṭha ngaimi lo ko ṭung na chawlehnak kha a ngan tuk cang i phung zul duh lonak a ping ah phung zul duh lonak kha na lung chungah a khat Pathian nih a tuah ṭuanmi kip ah thluachuah pek tik tikah Pathian law Pathian nawl ngai loin a lung a pial cang kei nih ka timi cu Laimi cu rum tuk a ṭha lo ee ka ti kei nih cu kan fim lo caah ziruangah Laimi nih rum kan phur kho lo tuak Laitlang le bangah rum mei a nge nih colh eh an tam ko ma ko ma Thlatlang ah ka khi American zongah pastor ka hawipa nih a ka chimh le sia chung kan nih member ah cun mu millionaire an tam tuk cang nan ti meeting tikah hin pastor an thu ve thu ve lo ti zong i pakhat kan khial lo ti mi hrut pawl ka ti mi si ngak na an rawk dih te lai ka ti mi si Laimi cu rum kan celh lo cu te rum bal lomi van rum cu cu ruangah cun Bawipa Jesuh nih zeiti mirum mi hna vancung pennak chung luhnak in ṭhimka kal a ulu foi deuh cang foi deuh la ti cu na rum hlan na min a than hlan na cawnnak a san hlan i toidor na pem lo cun rum hnu ahcun na ti kho la lo keimah nih cun mu Bawipa ka rumter hlah mu ka min ka thanter hlah ka phur kho lai lo ka ti kai theih tuk cu keimah nih hong ka zoh hong ka zoh law a zeiti thluachuah ka pek zongah ka rumter zongah ai phur law ti lai lo ti na ka thei lawng na ka pek ti lai mu Hika han a chimmi cu cucaah ningzahnak in Pathian tlang cung kan kan ṭhumh. Nangmah congtu cherub nih khan an dawi i mei bantukin sin hi mi a limi lung lak khan an ṭhawl. Na dawhnak nih na lung an puamter. Pathian nih dawh te na ka ser ti thei lo. Sipuai i ka tuahmi a kawng minter ti thei lo. Rak thei ve cang. Bawipa thawng in kan nung hi Bawipa thawng kan dam hi. American te hna hi mipi vawlei cung mi vialte nih phak an duh an phan kho lo. Atu nang le kei Mirang holh man ka kul man Pehtlai te chim kho lo man tuak hi. Hi ka kan na lung lian hlah. Upatnak na hmuhmi karhter awkah na fimnak cu a ping in na hman ti. Minthan chin lang upat chin wan duh caah khan fimnak kan pekmi keimah sunparnak caah silo ping palo na hman. Cucaah vawlei ah kan thlak kan hlonh a ti. Siangpahrang dang nih zohchun awkah kan thlak ti. Pathian mah in vawlei cung minung hi siangpahrang mi men mangan he ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti theihnak ding vancung vawlei kan thlak. Nebuchadnezzar siangpahrang zong keimah tinak lungput a chung lut ciammam i siangpahrang pi simi cu keimah ṭhawnnak ti a ruah caah tak lawng in kum sarih ram a ṭamter. David le Joseph belte cu sal sinak in nawlngainak in nun cawnnak in Joseph kum 13 Moses kum 40 David Goliath a thah hnuah kum sarih training pek si eh, prophet hna chingchonak le thah ding in dawi pengnak bak an pek tu chun nan ton kan tonmi hna cu a din tuk hi keimah hi bantuk ka si khawhnak ding ka rak tonmi vialte kan chim ahcun na khuaruah lai ka tatawk hna pei Pathian nih a dam kho lomi hna kum khat a ka chiah piak cu zei doctor man nih dam kho lomi hna a ka neihter cu a hrum in pei ka hrum cu ka thi lawng pei cu ka doctor pa hna ka rak pem lo ca ka rak chuih ding eh inn ka hna ka chuih dih cu ka hma hi tangka hmuhnak ah na ka zuat ti tile ka thuat lo lawng a ka ting taza ka cui la ka lawyer ka au cang la ka ti cu cu bang hna cu kan rak tong cu inn bill pek ding hna nei lo bawipa na kan tuah cu hreitlung fang khi ziruang kan tat har cik cek selo thingkung lilian hau si ti so atu bantuk hin zeihmanh nih tei kho lo nehsawh thlanglam zong nih tei lo sifa zong nih tei lo sinak ca dingah Satan mawng thiamnak dingah tat cik cek kan hau cu nang hi tat dawh na duh lo hi aw a fak na ti le tat cik cek kan hau cu Pathian a ka chonmi cu mu na pa na hlawt te lai ti cu hnu ah tangka sifahnak a dongh tiang na in lai ti cu hnu ah na pum chung a zawtnak ka chih lai ti na unau nih an in hlawt an in zamtak lai ti ningzahnak fak tuk na tong lai ti panga a ka pek lai kum nga rau ve kum khat a di kho lo pakhat hna cu ka ka van chim tam tuk lai ca khan ningzahnak na tong lai timi te na tuak hmanh Bawipa nih training na pek lio kan si cu fak ko e kan member man si thei lah Thantlang tiang an dakaw Rengkun tiang an dakaw Hasia nu le pa cu an si a fak tuk an leiba tam tuk le Khrihfabu kan lungre thei ti bak ning lo le cang lo kan thut ko cu ka fanu Hasia nungak rih lomi kha minak tlangval he an dupo in tlong tuak man nangmah van siter ca ningzahnak cel lo khi kan tuah cu e tuar in si ko cu kha bantuk training bawipa na kan pek cah khan kei ni ka timi cu bawipa ka pasal hawi vialte na kan na ka dawt bik ka pasal hawi ton lomi lawng te ka na ka tonter mu ṭap bak ko har taktak na ka tat ti hmawng vialte ṭhiamtu ding ah na ka tat ti kai lawm tuk e bawipa nih a ka zaangfah tu chun nan tonmi vialte Pathian nih tuahmi lawng te cu nan lungkhon tuk ruangah maw nan chim ngei lo nan cam huam lo ruangah maw fachual na an neihter hna cu dawh nan thei khawh lo cu Pathian nih tuahmi cu nan zi vialte ṭhitnak ca dingah mu kha a sau tuk sual lai ca kan naupa pakhat cu a rum ai phorhlaw tuan deuh ka chim cang nak ah keimah ve pi ai ti le kha na dawr zan kha di khomi si ralring na nunnak man di khomi si nan chung lut cang ralring ka ti le ama nih khan ka rak chim lio khan na chim lio ka nih chuak ti cu hi dawr pi an ka ting zongah dawr dang an ka pek la ka bawt pan a ka dawt tuk ti si a dawr an van ting bak ah a bawt pan phiuh colh ve corruption ei hmang mi sa susi dawr than ei mi su tangka tampi nei ca thong tik ting khat in dawr dang a van cawk a van tuah thluthum an ting than a taro bak an thu a nupi zong nih kal tak ṭihnung pe na si sia chum ti oh Pathian mi hman pe ka si na inn chung kan lam tikah hin ti i ralring ka ti mi si Bawipa nih ceilak a ṭhut cu kha cu van chia ta ko sih kha ruangah khan ti mirum mi nih a chawva cu a fekmi khua le a sangmi ralhau ah a ruah tawn ti ah phungthluk bia ngan 18 relnak 11 ah Pathian i bochan lo i suingun chawva le mah fimnak i bochan cu ti a sangmi ralhau an ruah himnak an ruah no na samfang tangka hmanh bunh kho la lo na paw a fak min damter kho la lo. Harnak phak hlan ahcun mi cu a lungpuam tawn a ti. Sihmanhsehlaw upatnak phaknak lam cu toidornak hi si ee. Bawipa nih cawisan mu. American ram ah hin kan pa pakhat cu te kan hi 2001 American kan phan i anih kha 99 an phan. Amah chim ning tein chim ko ning. Pian thar lo bak in pastor sau tuk ka tuan ti ka tar tiang. Cancer zawtnak van nei ciamam le kha le American cun cancer zong dam kho fawn lo cun Laimi tlawm ti lawng num cu ka lungre a thei tuk nak ka thi cang la ka ti thi deng mang thla ka cam ti le Pathian thlarau kai tong le ka piang thar bak ti capo sei thiam tuk mi si ko ai thaw le zei ti ka pastor hawi vialte piang thar lo mi ka ṭhirual pawl hi cancer zawtnak nei cio hna salo an lungrawk tuk la piang thar pet la ti Hallelujah a hua taktak mi si cu Atu cu a dir men po hallelujah vui thum chim ta lo duh lu cu. Beher beher chim zong a chim ta, a phung chim zong a chim ta le ka pu that za za that nih khan Thantlang Baptist piah hin hong au ta hau kan nih cu kan au kho lo kan ti. Hallelujah zong cu au kho lo mi ca har tuk ve cu. Thil ol te lo nan pakhat van pe ta ning law kan khua i pastor pa cu ti amah nih a ka chim cu hallelujah ka au kho bak lo ti cu. Kan hnar ah lit lian tuk um le zan kai ṭhang an ka ṭang hrawng thi nih khi a luannak a cin ti cu aw. Hakha kan va kal kan nu he kan kal le a chung zong an zoh dih si zong an kah dih a chuk kho lo ti lit ti le cung cu ai thu ai thu hnga thei ve hlah. Lungrawk in velo ah khua kan hong tlung ṭhan ti. Kan mami peng pawl velo khi zing ti lai retreat mo si dah pastor tonnak nei ding khan si. Cu kal ding ahcun zingka khong tho le kan nu ka kal hnga maw ka ti ti. Nangmah nawl si ko kan pau ka ti ti. Khua ka ruahmi cu hi lit pi cu nam zong kai nuam pek la lo timi kha mu. Ni tang ka to zingka ka keng le van ka em khua cu ka ruat thla ka cam pah kai mer kai ve ti le ka tak a hong lin tuk ti le hat thiau ka van ti cu khitia pi ka phok ti Neih hlan ahcun aw an pianthar zong pianthar lo nan fale vaping hna an van zuk si an van rit biakinn phak an van duh lo nan lungre thei tuk le ti nan ṭawk pir ṭhat le nan thlacam ṭhat hi fasual pe tuan ten rak nei lo ṭhat tuk hnga ka ti cu si lo maw harsatnak tampi ton hi kei cu ka duh tuk cu zei thlan si ti ka thei cu Nizan ah ko tianza si hla kan sak piak kan farnu nih mu sa zakian hla phuah thiam tuk Bawipa kan hal bal lomi thluachuahnak ka pek cu harsatnak si ti harsatnak nih na mui a ka hmuhter ti cu cuahcun tangka a tomtom hmuh zong hi kei cu ka duh lem lo cu kan herhmi tirawl kan cawm ko seh ti cu rum na duh tuk rum zong na rum fawn la lo na ri lem thei ka ti bak mi si American lu lawng man rum sang cu a rel thiam mi ca cun aw Ziah hme Donald Trump nih me cu minung pakhat green card hmuhnak dingah 5 million ti hi man lo hme na lu hi nang hi na rum khawh ning hi na thei lo maw? A tuak na thiam lo lo si cu. Vawlei cung mi vialte American phak duh lo mi lo haman lu lu kho lo a lu kho mi cu kha mi tlawm ti lawng si kha kha cu van kal tak rih suliti Bawipa Jesuh nih rawl danghnak hmun ah Mi nih ṭhutdan sangsang an i cuh kha hmuh. A hmu tikah a siarem lo tuk i Bawipa Jesuh nih Matthai Luka ngan 14 relnak 17 in 11 tiangah nannih ka zultu pawl rawlhrawnnak hmun an in sawm hna tikah zeitik hmanh ah cungsang va ṭhu hlah mu tangah va ṭhu ti. Zeicahtiah cun cung i na ṭhut ahcun nangmah nak tu chanal cun pastor le upa hna hon tikah nang he tang hong ṭhu law pastor cungah ṭhu seh ti ahcun na ning a zak lai ti. Sihmanhsehlaw tang i na ṭhut ahcun sawm sawmtu nih khan cungah hong kai an ti te tikah sawmmi hmai vialte le sawmtu hmai ah na, na, na hmai hngal lai ti cu ruang khan a tangah khan hleikhatnak khan amah le amah a ngan aa chiahmi cu nauta chiah si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser si lai ti ho nih Bawipa nih ahodah kan Lai miphun ah toidor ho bik a kan hruaitu vialte innchungkhar kar ah teh nu le pa hruaitu kan kun lo cu nak hruaimi cu kan kiang kai khawh lai hruaitu timi cu hruai hruaimi nih zohchun awk tlak te nun hau cu nu le pa timi cu fale nih zohchun awk tlak te nun hau vi cu hi bantuk tete han kan chambau mi si ko cu a zeipi theitei le a tuk matak ki va vir khoi hau lo a hi hrawng hrang ngai do kan i ta vir ko cu. Rak tuak ve hmanh thaten. Hi bangin Bawipa nih ti mifim nih a fimnak i phorhlaw hlah seh, miṭhawng nih a thazaang i phorhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak i phorhlaw hlah seh. Bawipa nih a duh lo. Jeremiah ngan pakua rel ah 23 ah kan cawnpiak. 24 ah cun sihmanhsehlaw van salmon kha a sa a ṭhat tuk lo a sau tuk lai ca kan ti. Ahohmanh nih phorhlawt a duh a si ahcun hi tu hi phorhlaw deuh seh, keimah thei le hngal hi ti. Vei mu nupi ṭhit i pal cu i ṭhen i dang zong ṭhit awk ṭha men ko lai. Va neih i pal zong lo pil tlak zong lo dang tlak khawh si. Khua umnak i pal zong a dang a thlen khawh si ko hnga. Biaknak i pal cu thi riureu si ko cang cu. Jesuh a zummi a simi cu vawlei cung minung vialte mi thluachuak bik kan si ka ti keimah nih cu. Kan Bawipa Jesuh bantukin thlan chung i a thomi Pathian khoika hmanh an um lo. Ai toidormi zong um lo. Hi Pathian a biami nan si tu hi i hmai hngalh awk le i phorhlawt awk tlak deuh. Hi a, a chim duhmi hi. Zeicahtiah keimah thei le hngal hi a si ti. Zei keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna tu hi ka lunglawmhnak an si ti. Hi ka tuah ciami hi co awkah kawl law miding mi toidor atu ka simi co la cu ka lung ai lawmhnak si ko lai e. Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Cathiang nih van le vawlei hi keimah ta keimah nih ka ser dih hna. Mi toi aa dor i a sualnak a ngaihchih i kha minung nu hin fa paohpaoh hi a sual lomi kan um lo. Nan nih zong hi tahchunhnak ah ti mi nupi man vai lak law si law mi pa man vai lak sual law cucu hawinak misual nan si hlei lo. David siangpahrang man nu a tlu, evangelist man nu an tlu pa eh, pastor zong tlu ve ko. Tangka te hna. Cu na palnak cu nawl Bawipa sin ah nawl. Bawipa sin ah rawlnak nawl law tuah ti hlah. Bawipa na cung ai lawm lai cu. Ai ngaihthiam lai cu. Kha ruang khan zeiti ka hin a sualnak aa ngaihchih i ti. Ngaihchih bak hau cu. Na nupi man a lung a fahter tuk law. Nan i ṭhen lai lo nan i zong a nuam lo, ei zong a nuam lo, zei nuam ti lo cu. Kan nu ka dawt ka pal sual ka ngaithiam mu, na lung kan fahter sual. Na van ti na mui na langhter no na langhter na zia ṭhinnak na van langhter dawtnak a fek tuk ṭhan cu. Sulumu. Hi ka zawn ah hin van le vawlei keimah nih ka ser dih hna mi toi aa dor i ti toidor nun cu khoidah na cawn lai na fale sinah na nupi sinah na va sinah Khrihfabu na cawng lai cu toidor nun kha na kawl lai cu a sualnak ngaichi a ka ṭih i ka nawl a zulmi hna cungah ka lung aa lawm e Bawipa lung ai lawmnak hi zeihmi si toidor mi nih Bawipa an lawmhter a sualnak a ngaihchi lengmang mi nih a nawl ngaimi nih Bawipa an lawmhter ko lo maw Isaiah 66 relnak pahnih ah kan cawnpiak. Kan Pathian cu a lian ngan a lian a ngan i ṭhawnnak in a tling. A chambau lo. Psalm 147 relnak panga kan hmuh. Kan Pathian cu a lian ngan i ṭhawnnak in a tling. Thil a tah ning hi tah khawh a si lo. Thil a hngalh ning sorry, thil a hngalh ning hi tah khawh a si lo. Mi te aa dormi cu a cawi hna. Pathian nih in zaangfah hna selaw toidor thluachuah cu rak co cio cang. Lungkhon, lungpuam, kanmah ca zongah ṭhathnemnak nei lo. Ho ca zongah ṭhathnemnak nei lo. Pathian ca zong ṭhathnemnak nei lo. Thil a hngal ning tah khawh si lo. Mi toi aa dor i ti. Mi toi toidor cu kan ti kha zeitik hmanh ah mi cung kai tim bal lo. Nun cawn duhnak lungthin a nei peng mah chambau in ai hmu hawinak in ka fim ka thiam ai ti bal lo. Vancung pennak pem lomi cu motor ṭha nih hmanh an i phorhlaw. Inn ṭha nih hmanh an i phorhlaw. Tlawmte an cawnnak san ah cawnnak sang a sawng lami cawnnak nih chung zawn hna cu kha kha Bawipa nih duh lo te. Bible ah pei kan hmuh ko cu si lo maw? Hika na chimmi cu sihmanhsehlaw ti miṭhalo mi phorhlaw cu vawlei a rial chih hna ti cu ṭihnun khawh ning mu. David siangpahrang zong nih timi cu ka raithawinak cu toidornak lungthin hi si ee ti ko. Isaac Psalm 51 relnak hi si dah ka, ka, ka raithawinak cu toidornak lungthin hi si ti. Mi phorhlaw paoh mi cu phorhlawnak nih tangah ṭhum lai ti. Keimah vepi nai ti lio khi Pathian mei na tlak cem lio si cu. E zeihmanh ka si lo e nai ti lio khi Pathian hmai cungpi in um lio cu. Hi cu zero mai Pathian nih thluak kan pek khuaruahnak ca ding ah si. Kan thluak ki dawh Pathian nih kalter ti ah khin hman ding si cu. Khata khan Pathian nih a kan ser chan kan kut zi ruang he ser. Kan hmurka kan thinlung zi ruang he ser. Amah sunparnak ding ah mete phorhlaw ruam kai tuk matak tunak ding si tung lo. Mi cu phorhlawnak nih tangah ṭhum lai. Sihmanhsehlaw mi toi aa dor eh toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak a hmu lai, cawisan lai. Kan pa Van Ram Uk khi kan Khrihfabu ra i American rak phak bal lo ti mi zong nih thei bal lo. Zarh thum chung kan rak hman i rawl a ul pa bia chim ah le aw din te zapa thang deuh van au an ti ṭap lengmang ṭap lengmang ziam hi mai hi ti hnga aw ti khuaruahhar tuk cu aw a kal hnu a rawl ka ul ciamam i a thi ti la ti tiang rawl kul cu aw hi ti rawl peng ahcun hi a thi na thi cun bal lo sala a nupi le fale zong an ngakṭah la Khrihfabu zong kan kan buai tuk la ti si le Savan bu hong phak tikah kha siapa hitin an ti ṭung le nangmah nih ṭha tein na chim hau lai hi aw ka ti le kan Laimi lakah rawl ruangah thimi um cang caah kan Laimi hi kan thluachuah ngan chin lengmang cang lai e hmuh ning kha ai dang tuk Bawipa nih kan zaangfah a kal hnu a rawl ka ul tuk i a fate kai chuah ka thinlung a no khawh ning Pathian rian ka ṭuan hlan in dawh thla ka camnak mizaw dam min tam tuk cu ka hmai ka kalmi hna an tam cu Falam kan naupa hna mu a ngong ti peng kal le dam bak cu dula zawtnak nei mi dollar thong le riat thong le kua di ding mi na ka tangka nei lo ca in peng cu thluachuah ka pek le dam diam cang cu Pathian rian ka ṭuan hlan ah le kha kha Bawipa na kan zaangfah caah kha lio khan toidor ka pem lo atu ah han ka pem mi eh vancung pennak ka pem hnu lawng pem cu ka hei ka ṭah hei beh khawh ning rawl ka ul le ka thinlung a no chin lengmang le kan pulpit ka kai men ah ka ṭap ka nupi hmai ka ṭap ṭah beh timi khi ningzah le ve zong i ṭah ter zong cu kan thinlung a no tuk le ka ṭap beh ka ṭap lengmang ko cu ka kha Jesuh a nun a nem tuk mi nih a van kan hrawmh ca si Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh kha nan duh. Sihmanhsehlaw Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam lo ee. Johan ngan panga relnak 44 ah zei kan ti kha teitu si na duh ahcun minung hmai sung lengmang hau cu har ko lo maw? Ngaihthiam haumi a ngan tuk a fak tukmi van ngaihthiam ka tei cikcek. Ngaihthiam khawh lo ka sung cikcek. Van le vawlei hmai ah teitu si na duh ahcun mi ngaihthiam teitu kan si. Mi phorhlawnak lakah khan toidor nun neimi kha teitu kan si. Mi dingfel lo lakah dingfel bakmi kha teitu thluachuah hmu ding cu kan si. Kan Lairam kan miphun ah dinfelnak mangṭam a tlung ti kha. Cu nih a fiantermi cu ti Pathian hmai ah cun ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti hi a si ti. Korin kuat khat a ngan pakhat a mi 29. Serciami minung i sertu Pathian va le vale sertu Pathian hmai in ahohmanh nan phor kho lo. Ka mitthlam ka hei suai ah hin kan Laitlang hrawnghrang kan hei hruh ning le kan hei pemh khawh lo ning a khamnak pakhat lawng kan pemh. Annih chung an rum ti vai phorhlawt an ningzak tuk. Bawi phun kan si a cin za e ramuk bawi ai ai ai. Pathian ca zero. Hello. America hin a zei cin za bawi vai tila ni thei la lo. Ramuk bawi a thei la lo. A khiar lo. Na chiatsernak tu a ngan tuk ding. Hlan lio ramuk bawi pawl mi ua pawl nan tefa nak zuk. Pathian thei ko lo khong tulul. Chiatsernak mi ngan tuk cu minung cu me cu sal tuah bak an tuah hna cu. An hrem hna ning fak tuk. Kan a hlanpi zong kan rak cawn cang kha. Kha ka cu van kal tak rih si. Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 hna cu a hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aze ka van uar tuk e sal ah sal timi cu thu ti a thu dir ti dirmi pawl ek rut rut ei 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 hlah ei hlah kha bantuk in nan i chiah awk si ah keimah cawnpiaknak si lo Jesuh nih Matthai ngan pakua relnak 35 kan cawnpiakmi si. Phorhlawtnak nih hin rawknak a mi wait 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 ko. Phorhlawtnak nih hin rawknak ah mi a kalpi tawn i uanthlarnak lungthin nin tluknak ah mi a hruai tawn. Phungthluk beng an 16 relnak 18 ah kan hmuh. Bawipa kha ṭih te. Pathian kan hei ṭih lo khawh ning. Pathian nakin na supervisor na ṭih deuh. Pathian nakin COVID-19 na ṭih deuh. Pathian nakin mi thla na ṭih deuh. Hi bantuk pawl hi cu ti hell ah nan tla la ti dak si cu nun timi tam tuk cawn rih kan hau tinak si. Bawipa kan ṭih caah vawlei ah ṭihmi kan nei ti lo. Khuasak tintuknak ah phanmi kan nei ti lo. Bill kan pe kho te hnga maw? Covid lak i khual tlawng pengmi keimah lawng si kha. America ah Laimi ah biakinn an khar dih. Pum nga lo. Innchungkhar ai rawk min tam tuk te het chat an ko le kai zamnak thi ding. Ukip nih ka nupi u ukip nih ka naupa chum khual tlawn caan si lo e rak i din law ti. Ka holh duh lo. Rawl ka ul le rawl caan si lo tu hi ei caan si a ka ti hoi. A donghnak le cawnpiaknak ka neih lio ah an chuk ka nupi le chung khi parhan si aw online khin pumnak tuah peng sile ka cawnpiak pah tawn hna cu. Kei cu thi cian pei ka kal cu Pathian ca ka nunnak ka pek cu. Ṭihmi ka nei ti lo cu te. Pathian ca thi cian dawh kai thawh cu te. Oh, pa chung ka nau kan phan kho lo ti. Bawipa nih kan zaangfah cu. Bawipa ṭih tiang in Pathian tuak hme aw Laitlang hmanh ame cu zuri thi ka ngam a timi pa hmanh ralkap san nei lo pa te hon a zuri zong fim viar kan thei ko lo maw ti ruang a ṭih te. Bawipa na hei ṭih lo kho ning kha tuak hmanh. Bawipa ṭih tiang in Pathian kawl ve law Bawipa ṭih cangmi cu Pathian duh lomi kan tuah duh bak lo cu an si ka ti thei cu. Cu hnu ah mi toi ah i dor law ti rumnak le upatnak le nunsaunak na hmuh lai ti zei nih kan Bible nih phungthluk bia ngan 22 relnak pali ah kan cawnpiak. Nunsaunak le mu upatnak rumnak an pek lai ti toidormi mu Bawipa ṭihmi pawl Bawipa ṭih Bawipa dawt Bawipa nawl ngaih a kal timi lawng te sa ai ṭhen kho mi si lo. He ka van ka van ka van laktak ko lai i mu a sau tuk sual lai ca mi zei rel lonak te hna mi phorhlawt te hna mah le mah angan a sang tuk a chia te hna mi thleidannak nei te hna hi pakpalawng Satan thilri pawl zumtu ṭha nih cu bantuk na chung ahcun na tei zokzok lo cun khani khan na thlu phi lai nai dawhnak zong kha an hrawh dih lai na thlumalnak a zorter pek ko lai cu piangthar pawl kan hei thlumal lo kho ni hi ah Nu le pa hna kan piangthar ko hna me kan zia kan fale nih cawn ding um lo hi ai chim kho patin kan i chim sawh cio lo cu ka pa ai toi don ning cu aw ti ding um lo ka nu ngaihthiam nun neih khawh ning hi cu aw ti ding um lo na thin tawi dah an cawn lo ah na Bible carel huam lo dah an cawn lo ah si lo maw thatin hi kan i biatak hna la aw hi tluk tang ka di nan ka sawm nan ka sawm ve hi kal hnu i mah ning te si ding cu kei cu ka duh bak lo hi aw thi deng mang i tluk i thawng ṭhat chim na zi pahnih te nan ṭhut kei nih le nunnak pek ka chim ei thluachuah na co lo ahhin cun hi i zuam aw i zuam aw ka van kaltak ṭhan lai i Paul cu cawnnak sang le pafim tuk a si nain toidor te le mitthli he bawi pasal ka si bangin a ti. Judah mi nih an ka rawi an ka phiar ruangah harnak ing lengmang ka rian ka ṭuan ti. Fawi te lek a ti lo. An tlaih chel, thong an thlak chel, an hrem chel, a celh lo tiang rian ṭuanter chel. Sualnak pakhat men lo Jesuh ruang bakah toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih an ka rawi an ka phiar ruangah harnak ing lengmang ti kannih zong hi mu hi tluk in nupi le fal si zong um bal lo tuak hmanh tuzara kan kan it hmai zara kan it khual tlawng le ti inak i thial lengmang nai hngilh kho la lo Malaysia kan kal chuzat ai thleng Europe kan kal ai thleng hoi khi kan lung zong mit do hi bu an zei thei lo hin an thut bu na ka a kan soisel mi ve cu hei si hei chim ve ko na se kai ti le mu Hika zawn ah hin khoi ka van laktak thluahmah la sau tuk sual lai ca. Hi kong ah hin palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah a fim i ka fim ti aa ruatmi nan um maw? A nan um ahcun sorry. Korin kuat khat a ngan pathum a me le riat ah hi kong ah hin palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka ka fim ti aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawleicung fim ning in ka fim ti aa ruatmi nan um maw ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut ah i cang seh ti. Amak tuk e Pathian bia cu. Hi thluak luklak scientist hmanh hngal kho lo. Lawyer American lawyer a thi kho lo. Pathian bia cu thlarau bia Pathian bia cu Pathian ve lawng nih a hrilhfiah khawhmi si. Thlarau ve lawng nih mu. Hi kong hi prophet Isaiah nih rak phuan tikah hiti bak in a phuan ve Jesuh kong hi mu. Ah tuah ko law Jesuh tluk hin a lian nganmi dawh sal sinak ai thim ko cu. Eh a duh ahcun siangpahrang in a duh ahcun sui na chuak khomi khi Bethlehem cawraw enak kuang eh nangmah le keimah ka chuah duh ṭung lo. A hong ṭhang le ti a nu le pa nawl hei ngeih ri hoi ning. Cu hnu ah teh mi ke ṭawl hoi. Tha an timh a ṭhawnnak power a zam lengmang ve cu. Tipil in a za cawnnak sangsang lo kawl lo a taisawm ah saphaw angki a tumhul khuailiti le caw eh mu khabok a rawl simi mihrut a lo tukmi Johan ka tipil hong ka pe. Cu ruang cun tipil pek kong zong ah hin cu kha bang i ti duh hlah na pastor kha pekter ko ka timi cu. Mah cu kai rak zong si lo ti le keimah hna an ka fial lengmang le ka pe duh hna lo kan rian si lo pastor rian si ka ti ve hna. Keimah cu pathu pali lawng ka pek hna a ruang cu ti rawl ul tukmi ni sawm te hna ulmi si nangmah theng theng i Pathian i pek si an ti ti le an pastor te ka va ka va chip hna hnu ah pe ko hna mi nih theih lo ding va pe ti ruang ka pek mi hna si eh keimah nawl ka pe duh hna lo Khrihfabu buai tuk evangelist pawl in pek lengmang le kha cu van chita ko si khi Mathai ngan hlei khat relnak 25 Mathai ngan hlei khat relnak 25 khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i maw ka pa van le vawlei uktu a fimmi le cathiammi hna sin na thuhmi kha cathiam lomi hna sin na langhter caah na cungah ka lung aa lawm Bawipa bak nih ti a si ka pa cucu nangmah nih siseh ti na duh ning te si e ti kei zong hi te ka co ve cawnnak sangsang nih an co khawh lomi khuachia ṭhawl khawhnak te hna ka co ve toidor te hna ka co ve nupi dawt thiam te hna ka co ve ngaihthiam nun ka co ve atu ahcun cawnnak sang pipi toidor nun pemmi an tam tuk cang cu vancung pennak pemmi mu kha lio cun Jesuh nih amah background kha lio background kan amu amit hmuh kan a chim lamkaltu hmaan ah sinain atu chan ahcun he laipa lainu cawnnak sangsang kha toidor pemi vancung pennak pemi tampi cang mu kha cu kan thluak le kan hngalhnak zong khan kan theih ko mi si ko mifim mi nih cun fimnak bia khan chim i hmaanmi kha an kar a chuak Salm 37 relnak 30 ah chimmi cu kan Lai pa fim bawi pa ṭih kan timi hna le an aw Bawipa nih thluachuah pekmi hi mipi hmai van dir tikah bia an van chim tikah hin a tang a ṭhumi vialte a fim lomi zong kan fimter dih kan pemh khawh lomi kha a kan pemhter cu mi zei bantuk pawl khan si a Pathian nawlbia kha a lung chungah aa chiah i zeitik hmanh ah a kaltak bal lomi khan si ti Bible ning te a nungmi khan si duh paoh um in si lo mi phorhlawm ruam kai si bal lo Bible cawnpiaknak ning te khan tin a chim i a hmurka Bawipa nih thluachuah pekmi a tangmi vialte kan fim dih chungkhar pa bik hmurka Bawipa thluachuah pekmi cu na nupi kha nai cawnpiak khawh cang lai cu a cheu belte kan Laimi kong ka ruah khin kan pa le pe fi pipi kan timi khi an nupi le a tin ti kho hna lo ka khru har tuk le keimah sin an van ratpi hna law zarkhat in ka cawnpiak hna la ka ti nu kong Bible ai tial di hi na hmu ko lo maw hi na hmu ko lo maw pakhat nu hna chuti an pa phung chim le dakaw a lungtling lo nawn baka tang baka tuang rak chum chu cu bantuk te hna cu Lucifer nu kong Bible ah ṭha te dai ṭial dih pa kong ai ṭial dih Bible in ning i a nungmi kan si lai cu Bible cu Pathian nih minung a kan kawlnak si cu kan fimnak si cu Bible Bible tampi na rel lo cun nai chui pah nai nai non nok dih la cu aw kanmah Paul luklak Bible ca voi tampi kan chuak kan rel tuk ca thing kan um mi si cu nangmah na level ten si la ka ti kha ai kan ka van lan tak thluahmah ko lai mu atuzan cu saupi phungchim kha kai kai tim mi si lo le mu ika hin Marka a ngan pahra relnak 42 nak thok si law cu cu cucaah Jesuh Marka ngan pahra relnak 42 Cucaah Jesuh nih an dihlak an auh hna i ti. A lamkaltu pawl vialte auh dih hna. Vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu cu bantuk cun nan si awk si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk si ti. Lekha a tang ka pe hlan te ah Hakha kusei ka tuah i sayamanu pakhat cu zei ruangah hme Pathian pen Pathian rian hmanh pension ka la cang i atu ah vancung pennak kong na kan chim e ka lamnak caan a sau tuk cang Pathian biathli zong ka thei thawngtha ka chim ka tar cang ziah atu lawng na kan cawnpiak ti cu siama aw atu lawng cu kan kan theih ve cu Laimi nih ka ti ve. Aizawl khin parte kan ti le ava hi palik bawi sile a thih tak cang le Laimi vancung pennak thawngṭha nan chimmi van ram uk le nangmah hi atu lawng nan kan chim ee kan upa tuk cang ti. Cu Hakha siamanu cu a va lawi i a sinum kha cu hlan ah sinum zoh bak an rak zoh cu a hro cer a sik men ko cu. Sinum timi cu rian na fial ko lai, siher na si ko lai. Na daw cikcek ding a Bawipa nih an pek. Thil thuam ṭha zong na cawk piak lai, zohchun awk tlak na nun piak lai timi kha van chim tikah a va lawi a va ṭap. Ee, thluachuah vialte ka sung dih cang. Ka sinum hi sinum zo um pe ka rak ka va kuh le ka va ṭap ka va hnap. Kan sikmi le kan hro mi na ngaihchiat ka ngaithiam angki ka cawk piak cu. Cu vancung pennak a van pem bak ah a fapa cawnpiak kho lo bak mi kha Bawipa nih thlenpiak bak. Vancung pennak ṭhawn khawh ding. Ah, American ram chungah hin kan naupa pakhat cu sushi company Laipa nih thong hlei kua le zariat bak a dihnak. A dihnak tikah anih cu cathiam mino te si Bible degree pakhat la cangtu kai lio. A nupi zong cathiam si. A pek duh hna lo pin ah khin a ti hna ning a fak tuk. Upa dangdang an va len hna zeitindah kan tuah hnga ruahnak kan cheu tikah taza cuai cang u ahi a lor tuk hi pa an ti ti su. Ka phungchim ngai peng mi an si tikah an state ah ka va ka kal ding mi kha an thei i an rak ka hngak. Hotel ah an hong ka leng i nangmah ton ah kan ra sia pa ti. Hei chim ko din laksawng zong an i ken. Hong ka chim tu o ka ti le an sining vialte in ka chim dih. Kha kei ke cu ka kal ning cu mah kha tangka thong hlei riat le thong hlei kua le zariat ruangah khan tazacuai phung si lo. Hihi a za tin ngaithiam bak hna u cawh ti hna lo ti. Mino tuk nan si. Hmailei ah hmuh khawh rih lomi thluachuah nan i ham lai mu ka ti. Na kan ti ti lai ti kan theih ee kan i lawm tuk. Kan ngaihthiam bak. Biakinn zong kan ton tikah ṭha tein kan chawnh lai. Aho zong kan chim ti hna lai lo ee ti. An ṭah bu te nan lawi ni lawm tuk nak ah na kan ti ti lai ti kan ruh bak ti si. Na phungchim hi zing he zan he ngai pengmi kan si ti. Bawipa nih zaangfah hna i tlawmpal an van kar an sushi dawr zarh khat ah thong li thong nga man mi kha thong le hnih bak ai chuah tuk. An i rel lo kar ah tangka tam tuk an van nei tikah inn a ṭha tak min cawk i kan state na hon ci kan tlung lai ti. Mi ngaihthiamnak power a ṭhawn khawh ning khi cross. A kan daw lomi dawt te hna cu a thluachuah ngan tuk cu. Pathian biak timi pei ruah kan theih lo cu. Kha Jesuh nih a timi cu Marka ngan pahra relnak 45 phak tikah cun zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awk rat ṭung lo. Bawi ṭuan ding ka ra lo. Midang rianṭuan piaktu si awkah le ti. Pathian muisam in sermi minung hell mei chungah a tla pek dingmi minung. Nannih rumnak ca dingah sifah vialte in. Nanmah ruang vancung kainak dingah vailamtah cungah cel ti lo tiang tuk den ṭhuat ṭha ṭhuat i thi awk a pek rat cu ti. Hi thawngṭha theih hnu zong ai porhlaw ngam mi cu mihrut bak kan si lai. Bawipa pi man nih pei Jesuh man nih vancung ah Jesuh bantuk num maw? Kan siangpahrang a kan uktu si cu. Vulei kong ṭum tikah hin rianṭuan piakmi si awk ka ra lo. Mi uktu si zong ka ra lo. Midang rianṭuan piaktu si awkah le mi tampi tlanhnak ca i ka nunnak pek awk ka ra. hi Bawipa nih kan cawnpiak. Cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh. Jesuh sinah lamkaltu pawl an rat tikah vancung pennak chungah hodah lut lai, hodah ngan bik la, a ngan bik an hal ti tikah nanmah a ti hna lo. Ngakchia pa te au i nannih cu nan i thlen i hi ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chung nan lut kho bal lai lo. Sihmanhsehlaw hi ngakchia lungput bak nan neih cun vancung pennak chung mingan nan si lai. Vancung pennak chung mingan le mimen cu cucaah a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sau law an hmuh a kan hmuh dih ko caah amah nih a caan a rem ti tikah an hlorh te hna lai. Nan Khrihfabu zongah minung tampi nan um i nangmah thluachuah hmuhnak dingah na mitthli tla tiang zong an in soisel in din te ko lai. Let duh hna hlah mu. Bawipa chim ko. Na hawikom ṭha bik Jesuh si ko seh. Na mitthli a luanmi cu vancung in thluachuah kham khawh lo hong luang te lai kha. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Kan zate kan dir hna lai. Lungthin. a kan daw bik tu kan Pathian, nilizan Bawipa, tuzan donghnak zan caan tiang maw Pathian hi Christ kan tuahnak chungah thihnak zawtfahnak harnak chungin nangmah nih na kan luatter i kan lawm tein kan caan zong na kan limter ca Bawipa na min thiang thangṭham ko seh. Bawipa hi Christ hi kan dihlak ca ka Pathian tlam a tlin rih lo zongah vancung pennak chungkhar minung cio kan hna chungkhar kan cungah Bawipa takin hman khawhnak nawl kan pek cang ca Bawipa na min thangṭham ko seh. Maw Pathian fapa zong nangmah nih Bawipa hi American ram chung lawng si loin vawleicung pumpi ah Bawipa hmurka le dang thluachuah pe lo online a ngaimi vialte hna nunnak zong hin nangmah nih Bawipa an thinlung a rian ṭuan law bia chim law chungkhar Bawipa dawtnak remnak ngei lomi chungkhar hna zong dawtnak remnak ngei khawhnak hnga ca dingah Joshua hmai na dir bantuk i a hmai ah a dir peng zungzal tu zong Pathian nangmah na si lai ca Bawipa na min thangṭham ko seh. Maw Pathian kan i lawm tuk hringhran. Bawipa pumnak caan zong Bawipa kan lim cang. Maw Pathian inn kan kir tik zongah lam caan ah harnak ngaihchiatnak tong lo tein dam tein Bawipa lam kan hruai cio law thaizing khuacio dawh chung zong hin kan rianṭuannak cio ah lunglawm tein Bawipa lam na kan hruai cio i maw Pathian tuan caan a sunglawimi caan hi hmailei caan ah Bawipa caan ṭha hmang ṭhan khotu kan si i Paul cakuat kan hmuh bantuk tein ka pum cu lamhlatpi um ko na ka thinlung ten si zungzal um tiah Bawipa nih kan hmuh bantuk tein fapa zong thlacamnak te aa tong i Bawipa Pathian online ah bia i Bawipa aw an thei in Bawipa kan nunnak kan caan hi hmang zungzal mi fale kan si khawhnak lai kan nun kan caan vialte na kut cung chan in lunglawm tein kan dawt biktu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam ka Pathian.